Nos a pidi e reunion aki pasobra prensa a cuestiona e tema di destaho publico. Nos sa cu e ley di destaho publico a cambia, el a drenta na vigor e aña aki, cu men di reglanan nobo aplicabel. Mirando cu minister no a reacciona, no a duna niun informacion na Parlamento, nos a pidi e reunion aki. Mi ta spera cu awe nos por sali djaki hayando informacion p'e tema aki si. Esaki ta minister cu menos informacion ta duna Parlamento, pero mi ta spera e biaha aki si e duna tur informacion riba e destaho publiconan aki, dicon e no a sigui procedura, pa nos por compronde si tin algo cu a bay fout of no den esaki. Mirando cu e topico di e reunion awe den Parlamento cu Minister di Enseñansa ta tema di transparencia y integridad den destahonan, el a trece mi tambe na e tema di transparencia y integridad en general. Pasobra keda sin duna informashon ta un kiebro di integridat. Apliká destahonan sin apliká lei i regla ta kiebro di integridat. Keda sin bin Parlamento ora bo wòrdu yamá ta kiebro di integridat. Gaña Parlamento ta kiebro di integridat. I den e kaso di e jet privá ku ta su biahe di novèmber aña pasá te awe e minister no a kontestá. E úniko kos ku e minister bisa e mes a paga. Dus nos tin sali di punto di bista ku e minister mes a paga. Pero en ke prueba, ki dia el a paga, kuantu el a paga, ni na ken el a paga. E reunion a kuminsá bon. Nos di frakshon di PP a hasi vários pregunta tokante di esaki. Nos a splika tambe ku mi persona komo un hende ku ta bin di e kampo di enseñansa, dor ku e ta un materia òf un petishon basta spesífiko, no ta tur ora bo ta haña un oferta grandi ayafonan. Dus mi por komprondé di banda ei ku minister E no e no tin un gran oferta, dus bo bo no tin diferente negoshi ku bo por bati na nan porta pa pa nan por traha un oferta. Dus mi ta komprondé di banda ei. Pero di otro banda bo tin regla, anto e ora minister tin ku splika su mes. Ami no por splika pa minister. Minister tin ku splika su mes pakiko el a el a akudí na e uitzondering, na e e uitzondering ei riba e comptabiliteitsverordening. Anto si e splika parlamento anto ta kla. Bo komand'é, dus e mester ta hopi mas transparente i no ban bisa dia via Facebook òf riba media splika kon. Si parlamento hasi bo pregunta, bo tin ku splik'é. Dus anos a hasi pregunta pa pa minister por splika pakiko el a desviá di comptabiliteitsverordening, to próksimamente nos ta bai haña kontesta di dje.